Hey guys, hingi jotno na lamsago ani sheli daily vlog family wo ke kha khayo no jotno kaham greng tongmai na hane angbo kaham greng tongo hake no rok nogoi mangkhana tabuk hingi chana nai tongo jamora mkhoi tini no taklani first time chana nai tongo moso kchak bai kangke ang tabuk mkhoi snamnai kangke norok bo chana mo songi tangkhana heda na kyang amsuk dini chana mo song suka hane tini no taklani first time chana nai tongo jamora manai bai kene khe ge tabuk mukhi chagana chabai pai norok bai malai tongo haino hai haike norok nugui mankhana tabuk yango chini parani borok kobama abo hangkangke chini para ang tini nogo sokpaijak khumulungoya yang ani asol para sokpaijak hangkangke abono norok hanai tongkhana tamo borok dol dol hanai nai hangkangke tini hangkangke norok baksa baksa ani tabuk video phaima to onek lerka hedana norok dongor tv o nugui mankhana waisa pro chini para o please snamjak yangai tongkhani na video relaimani aboni bagai o video snam puroni o dinni video tabo hangkangke ang to kisa o video na upload khaina nei deri thangka to phana ang o video no delete khaya ang rok no phunungnai hini tubui tongo hangkangke abono tabuk dara songbo sokpai kya hangke tabuk borok jotono ayango kaka songrok jithi songrok jetha mami song jotono je parani borok thanglai ayango borok tabai video ro khlai tongo gachingke yango bajainai nahai tonglai kheta haike sung tabu orono phaina ni phalemani ya ayang je bridge ni ayang paro hangkangke ani mama para ani mani para aboni bagai moi song phaijak bula hangkangke mama songneng thanglanya hanai nai phalemani tabu bridge se bridge samte he mane video khaya nayuni khnawo jeng tini no para haima ba tini no khna payo hangkangke abono hangke jeng tabuk to video ro khaibai ka jotno hangke tabuk sung thanglanya ay mama song parawo haike nago na halanya la o bridge no butingi tongkha Kirima sincha ngai tongkha ang to ma hai bridge so kaham ke sama himya ko agi chere phruwa sama hima haingka komla bagan ro thangpro bat chini mane chini ang ro gam sukma himya ko abon bage ang to onek kiri tongkha thana bage ayango parangai nai hai ke norok bonai tongni tabo ang parangai thanga no bridge no butike barnai ang onek cinta kala jak tabo suang thanan apulo snamna ni hini tini phayo darasa Mama biar ikan nasi ya. Prabhu. Hai ke na hadi angke to ordik jara parengi phai ke angke tabuk gayang ani moi ani ma song phailai tonglayo nana song ke ani ma gangke kalong tino ko tam sanai okologo phikungo bamiti heke kalong ti sida kiri jangwani marung suko gan moi phanya ki tongo angke nana hangke nahala bokai pur sagati mane bridge sagati haya hanai nai toiti haya nayo to angam suka ma mone suka dina norgo na hari je singa dina tam tamang laika ani ma hangke kalong na bamja kalong kiri jamon ragu nai tong di bahai ke kiri jak suka ba na mang suka oma te mang suka na nga tui tui oma bebang sini nok di borok na mo yang bi bang na di yang kiri jangwa na ni bangsang ke tongre ora la hai lai man tongna mang kalai thagana ni kintu ba amana jodda korte bi thamela na na go o bridge ni bagai no tini chino parawo news channel phayo angke amon ta snam na hane ordek modek jago bo abono satung tung mani pura hanyo aro bathak laya koi kam pai lai se tabuk thangai tongo sung nano songni para ana bo amani para ta bina amani para mani bin mani para hingke jeng tabuk thangai tonglayo
Bono bridge tam ke seng parang pai ka norok nugui man khana pura family kaisa amska muni gotha hungsuka ayang ukulugo moy yango beskango ke ama hanggang ke kalong tino bamai mati hekya ke mama botongo ani asol mama gite angko to segang pai kya jeng tap thang tong ayo mama songni nogo nana song nogo no bunai tung nang baksa skip khaiwan video no leng suka asudini pai man tini tung mani sati rokong kaya ama song telang thang bakya tung mani hungri paji haike norok bai tini haino hai sarik ni simi mala layo kha inke tabok hingke jeng ani gari delivery rena nai tong layo obo hingke dara sumon boba haino dara no ang belai kheno hambai maruo dara ni pusti hingke bairo sudo hapono bano bisas khainai bano puila bob suti phaya sikang booking khlai toni rekha hingke bo haikenge tabok bono gari bo gari delivery na phaike ta hingke tini ke bini gari tlang sinai bo hingke abono tabok yang cake rok lalai tong layo hingke abono norok bo jodi no Maruti Suzuki Erina ni gari rok paina muchung hingke phaidi ang bai kereng di hingke norok bai ba same celebration khailainyai hingke abono norok te tamna singi tong batabo to puja haide bana puja ni offer belai kaham loi tongo dodi phaidi puja o gari narak phaidi te sing celebration khailainyai haike ani tini ni video asajalo nang sinai gendro ani tini ni video na chajak angke like khaji share khaji te comment khai sana ta pokdi te ani channel ko talang jong hangke subscribe khainya di te ang bai family nya di getata bye bye nyor bai haino haite ge sa video malai tongo.